Hodún bafainde mobailoré dóri dóriyóre boi táikke dé, fuaye kol gorér né. Maáinde mobail dóriyóre hañder boi boiyóre. Añár fua kol nogorér, ek mac óiye, na añár fua bizi óit fare, añár fua mane ki hamot óit fare, 2 mac óiye, 3 mac óiye, bosór óiye. Adiya héndilla maa baf duniyattú furai giyói. Uitarattú fusár goró, zarattú maa baf duniyat mare nai, ítarattú fusár goró maa bafor kodor ki diya. Aijja añára onora bodduwa nizor gín nize loiddé mor báinor, nizor borbadi nize loiddé mor báinor. Ítalla añárar borbadir sobok, añárar tobair sobok maa baf mor báinor. Jonnot hamaitó saidde, Allaré razi goittó saidde, jahannamottú basitó saidde. Hé? Beggún to tuáñr góror bútore iín, baáre kittú zam foré tuáñtte ar? Hé? 100-200 lak diyóre hóc goríyore, tuáñr hóc kobul óiye de guarantee ki? Fottí zon hóc gorí faribó né? Kuccú añdá asé, kuccú nafang asé, kuccú lengera asé, kuccúttu hésiyon nai. Tuáñr maa baforé tui bana háñciyóre ekbar saiyó, umrar sóab. Tuáñr maa baforé tui muskuraiyó, hájor sóab. Ar ki lage? Aijja e maa baforé añára dam dir né? Dam haré dir? Beçiré, fuaindóre, foñjjaré, social mediaré, TikTokoré, Facebookoré, YouTubeoré, WhatsApporé aijja dam dir de. Maa baforé dam diyí né honodin? Hé? Mor báinol. Tui mujahidin ar kiyólla? Mujahidin kiyólla banan foredde tuáñtte? Tuáñtte nomazi kiyólla banan foredde? Tuáñtte ruzadar kiyólla banan foredde? Hoó sai. Hé? Sodka goróya kiyólla banan foredde tuáñtte? Maa bafor naformani goródde óile, ín ar kiyólla? Mor báin. Allah pake maf gorí no dibo, tuáñr maa bafe tuáñre maf gorí no de óile. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam foijjonto to maf gorí no dibo. Raite dine naformani aijja maa bafor. Kiye beçi biya gorí naformani gorer, kiye biya gorí billa naformani gorer. Aijja tuáñra añáráre aijja foida goijjé de, din ínolla foida goijjé de. Hozone maa baforé respect gorer ar? Ya fasta goram forer, zará niki maa baf boinné ítara ehón matát hát mar. Ocánti. Beçir ocánti, fuaindór ocánti. Kiyólla? Tui ocánti no óiba de tui kúcit táibi né beça? Tor bura maa baforé tui uçá, tor keéngorí diraiyé de? Ki hoi aiccós de tui? Honodin tui thaim diyós né? Honodin fusár goijjós né? Hodin misá hotá hoibi tui tor bura maa baforé? Te añára keéngorí cánti óiyo no hoó? Toré keéngorí cánti dibo tor beçi foijja ainde? Mor báin. Ín aide hukukul ibad. Hé? Mor hozrot ól. Dunu jahanor cánti edde kamiyabi tuñí faiba maa baforé respect goródde óile. Ítalla jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, añí nomaz forar, añár maye zodi añáre dhake de óile, añí juab ditam añár mare. Mor báin, nomaz báñgi juab dito hoór. Lekin aijja añára beçiye dhakile, beçir hár ekkán dimandoré fura gorir, foijjaindor dimand fura gorir, bura maa bafor dimand ferot uddá no asé, fusár uddá no gorir, hon halotot asé. Hodún gorot mare sori gorí, duk gorí, añáráre foráiye, dhoóñr goijjé, balki bedecót foijjonto dirai. Adiya biya gorí, balki dirainde zagat aró ultha magi. Mor báin. Allah taala buzíbilla toufik douk, mor báin. Añárar boro borbadir rizon yián, mor báin. Tuñí beçi faiba, fuain faiba, lekin bái hoó de íba no faiba, boin hoó de íba no faiba, lekin maa baf hoó de íba no faiba. Tuñí cúddor maa baf honó zagat mare no faiba. E maa baforé tuñí ki goró? Razi goró. Tuáñr maa bafor théngot mare tuáñr jonnot. Tuáñttú jonnot baáre kiyólla tuam forer. Asé? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. سلام يا الرحمن، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. Mor hozrot ól, mor ulamaye keram ól, mor fordanocin maa hála ól, onora beggúnore Rohingya Islamic Knowledge Channel or torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala onora zeddúrot asó, ze hálotot asó, kúcir hálotot mare Allah pake rakók, onorar muckilatore, añárar muckilatore asan ata gorók. Amin. Allah pake añára beggúnore háyat ennanore kodor gorí, akérator toiyari goríbilla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, mor fordanocin maa hála ól, mor ulamaye keram ól, mor youth ól, onorare ziyán niki añí part ugánor mare furasta gorí no fari, part yián óilde 466 nombor part. Yiánor mare incállah beci dorkari hotá onorare hoiyún hoiyé de. Yiánor mare Allah zodi toufik de dóile hoiyún, Allah gorók añí gunagarore sóigan hoi faribilla, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol gorí share gorí faribilla toufik dók. Amin. Mor báin ól, subscribe goittó hon no foribó, sirif video ware share goríba de Allar waste. Sodkaye jariya hísabe beci zoruri, beci zoruri video ibá. Faille onora, onorattú personal account táa dóile onorar account ot mare tuli fariba. Honókiyóre copyright no mari añí. Ar video beggúnore ijazot, onorattú bála laa dóile. No buzó? Lekin time or uore añí onorare aroz gorí de video ibá onora Allar waste haçi felaiba. No haço dóile kal kiyamotor din onora yó mane ki mujrim boniba. Kiyólla? Information ókkol de de héçe bútore kessú age fise, uñre nise ói zagói. Bái, inde añáre personal hoi aiyé, abbar añí inore añár channel ottú no haçi farir, onorar account ot añí hono haçi no farir. Cúkuriya gorí añí fordanocin maa hála ólore, youth ókkolore, añár murubbi hozorot ólore. Time or uore onora añár video ókkol sór, fúnor. Hár woktot mare onorare Allah pake attú boro behétorin sóc di, demak di, onora sóigan loiba. Toi Allah taala añárar sóiganore kobul gorók, goltiganore Allah maaf ata gorók. Amin. Mor hozorot ól, ehón añí onorare beci dorkari hotá hoiyúm de ér bútore aziyar part yiánot. Onorare añí cúru ki loi goríyum? Aziya añára hafez bonir, alem bonir, muhaddis bonir, mufti bonir, mastor bonir, doktor bonir, enjiniyar bonir, lawyer bonir, judge bonir, zedugún ciz asé añára bonir, thík asé. Lekin tarfore yó añára boniyum duniyabi etobare duniyabi digiri hásil goram foribó, ahérator etobare ahérator digiri hásil gorí faram foribó. Toi duniyabi digiri to dikir, ahérator digiri no dikir. Kiyólla mehénnot duniyabi gorí de yíanolla duniyabi digiri lok fair, ahérator digiri lok no fair. Tohón añárattú ki goram foribó? Zedún niki bono onora, doktor bono, mastor bono, no problem. Lekin tuñí zodi agar ehónor woktot dui kisimma manúic perecani, ho kisimma? Dui kisimma manúic perecani ehónor hálotot. Ek kisimor manúic honnín? Ek kisimma manúic óilde maa de baf. Ar ek kisimma manúic óilde fuain de zi. Sóiyi fúnor onora. Sirif maa bafor ehemiyot, fuazzíaindor ehemiyot, maa bafor hákikot, fuazzíaindor hákikot. Ciz yíanore añí onorare Allar waste sóiyigan hoibilla kucíc goríyum, onora nekkar ókkole yó sóiyigan fúni amol gorí bade ar zonore sodkaye jariya hísabe share goríyum. Yían aroz gorír onorare Allar waste. Ar onora fottí zone comment ot mare amin buli hoiba. Kiyólla hár ciz inor mare dua gora zaibo de hísabe hár hotát mare onora amin hoiba, ér bútore onora nekkar ókkolor amin zodi Allah pake kobul goijjé dóile, añára gunagaror gín ó Allah pake kobul gorí felaibo. Yían hoito mone hoór onorare. Yá añára hotá cúru gorí, furasta video re skip no gorí ere fúniyum mor báin ól. Yá hotá cúru gorí inde onorare añí ki loiyére. Tuñí mane ki mujahid boinno, jihad goríbilla toiyar óiyo. Tuñí mane ki daktor bonibilla toiyar óiyo, mufti bonibilla toiyar óiyo, muhaddis bonibilla toiyar óiyo, alem bonibilla toiyar óiyo, duniyabir ahérator honó ekkán category mare tuñí hissá loibilla toiyar óiyo. Thík asé. Yían hók, tuáñr opinion, yían óilde tuáñr choice. Lekin tuáñr maa de bafore naraz gorí baze no. Sóiyi fúnor. Tuáñr maa de bafore naraz gorí baze no. Tuáñr maa de bafore zodi tuñí naraz goijjó, tuáñr maa de tuáñr bafore tuñí zodi duniyar uore naraz goijjó de óile, tuñí duniyat táki hálak ói zaiba goi de. Ottún foijjonto hálak óiba, zetún foijjonto tuáñr maa baf duní zone tuáñre maf gorí no de. Yáto tuñí maf no mago, maf magi baade tuáñr maa bafe zodi tuáñre maf gorí diye de óile, Toi tuñí kamiyabit foóñsi. Aziya dui rohomor perecani. Ek rohomor maa bafor perecani, arek rohomor fozziyandor perecani. Maila fuain edde morot fuain, fuain boinne, fuain zi. Maa baf perecani de, fali dhoóñr gorí, fuain de dedde, ziyain de dedde, fozziyain de dedde perecani. Nahókot mare perecani uthán forer maa bafor. Fozziyain perecani de, maa bafor naformani goríyore perecani de. Aziya honó perecanir ham gorí perecani ódde no. Ite gorédde sóiyi ham, hákikot mare yián golot ói zargói. Kiyólla? Ite bura baf maa dunú zonore ite perecani gorédde yiánolla. Óre bekazor perecanit mare bura baf maa dunúare, tare falon, tare dhoóñr goron. Yiánolla buli aziya te maa bafore sila yián de. Eçé te ek perecanit. Maila fuaindor part, morot fuaindor part, zaratte maa baf asé, zara perecani. Tuáñra zodi perecani ódo óile, tuñí yiánot mare cúmar asóne, ta ódo óile, zoldittú zoldi ki goró, tuáñr bura maa bafottí. Háyate ta dóile, yáto maa asé, yáto baf asé, yáto dunú zon asé. Háyate táite tarattí ki goró? Zoldi, zoldittú zoldi touba goró. Tarar hañsé maf kúzo, théngot dóri tarattí maf mago. Yián óiye de, tuñí zeddugún cisot mare hissá loiyó, mufti, muhaddis, hafez, alem, mastor, dhaktor, loyar, injiniyar, zeto rohomor tuñí hissá loiyó. Lekin tuáñr maa baf zodi tuáñr loi zodi naraz, tuáñr maa bafore tuñí zodi naraz goijjó de óile, tuñí honó cisot mare ki noóiba? Kamiyabi noóiba. Tuáñr alemore tuáñr muk borabor mala maribó, tuáñr hafezore tuáñr muk borabor mala maribó, tuáñr honó amolore Allah pake kobul nogoríbo. Mar báiyain, aziya onora añára 40 din, bosóri cilla, 12 bosór, 3 bosór, 6 bosór, aziya dini pathor hissá ókkol. Lekin kiyólla? Malikore razi goríbillai, duniyat tákiyore jonnotot de jahannamore mani ki forok gorí faribillai, jahannamottú basi jonnotor torofot mare zai faribillai, jonnotor malikdar bonibillai noni. Mar báiyain ól, fottí zone mehénnot yiánolla gorí di naki no? Naki ói naki no? No hoó de óile no buli onora comment-ot mare hoiba, time sai bazi. Ítalla Allah subhanahu wa taala hoó de ki, tor maa baf tor loi zodi razi óiye de óile, añár Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam razi, añí Allah razi. Mar hozrot, hone hoó de mar báiyain ól, tuáñrar maa baf tuáñrar loi zodi naraz, Allah yó naraz, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam yó naraz. Tuáñr maa de tuáñr baf zodi tuáñr loi zodi naraz óde óile, Allah subhanahu wa taala de Allar Rosul Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuáñr loi naraz. Tuñí duniyat mare tákiyore tuñí duniya yó háraiba, ahéra yó háraiba, mar báiyain ól. Duniyat mare tuñí zedún ham goríba goró, hár hamot mare tuñí dóuka háiba. Kiyólla tuáñr maa de bafore tuñí dóuka diyó, yiánolla buli. Aziya añára honó zagat mare zaiyóre mani ki set up óito sair, kamiyabi óito sair. Raite dine mehénnot gorír mar báiyain ól. Aziya mani ki biya goijjé de íte yó, biya nogoré de íte yó. Raite dine mehénnot gorír 5 bosór, 4 bosór, 3 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 20 bosór, 30 bosór foijjonto mehénnot goijjí. Lekin ziyán tuñí edde añí hásil goittó sair, cis ennán hásil gorí nofarí aij foijjonto. Lekin kiyólla nofarí de yián ekkána goríyore añí edde tuñí báfi saiyí né. Añár bura maa bafor kiyal goijjí nái. Mar hozrot, aziya añára time fúrai zargói, kamiyabi hásil gorí nofarí. One, aziya tuñí báiffa one, tuñí perecanit mare, tuñí kamiyabi noór kiyólla? Tuáñr maa bafore tuñí perecani goijjó yiánolla, tuñí aziya 10 bosór, 20 bosór, 15 bosór, 12 bosór dini elóm foronor fore yó tuñí zodi kiyólla dini elóm forodde, Allare razi goríbillai, jahannamottú basi jonnotor giros bonibillai noni. Ó mar hozrot ól, tuñí 100 lak, 200 lak, 300 lak tiañ diyóre hájot mare zor, umorat mare zor, guru zoraiyóre gorib gurubare bát dor, farat mare dan sodka goror, faní uiththé de zagat mare dan sodka goror. Kiyólla goródde? Allare razi goríbillai noni naki no? Allare razi gorí jahannamottú Allah pake tuáñre nejat dibillai, jonnotor malik banabillai noni? Naki ói naki no? Ói mar hozrot ól. Allah subhanahu wa taala ki hoór? Tuáñrar maa bafor théngor tole añí jonnotore raikki, tuáñrattú bar kule kiyólla jonnotore hásil goram forer? Tuáñrar maa bafor théngor tole jonnot, tuáñr góror bútore jonnot, tuñí raite dine mehénnot goror jonnotollai. Mar hozrot ól, aziya añárar hon halot? Tuñí báiffa one, Tuáñr maa de, tuáñr bafe tuáñre keéngoríyore duk gorí faillé de. Tuáñr maattí zehón tuñí zehón foida noór, tuáñr maare tuáñr bafe tuñí foida óibilla bóliyoré tuñí hon rohomor foida óiba de yían tuñí óiba ze hoi faijjé de. Ya Allah, tuñí añár zoujaré tuñí uggúa olad nosib gor Allah, ya Allah, añáre uggúa mani ki zerfua nosib gor Allah. Tuáñr bafe, tuáñr maye keéngorí dua goijjé, keéngorí dan sodka goijjé tuáñre faibillai. Etonot mare thaim loiyóre, tuáñr thaim loi tuñí zehón foida óiyo, tuáñi morotfua, etonot tuáñr baf fúindala kúci óiye hoi faróne, hát thaniyóre asman lok faiyé fán kúci óiye mor bái. Allah ye añáre mani ki diyé, uggúa hamsaya diyé, sahara diyé. Yárfore mor boin, tuáñlla, tuáñr Allah pakottí tuáñr maa de bafe hodún minnot magiyóre hodún mani ki Allah pakor hañsé roza dóri, nofoliya roza dóri, tahajjud fori dua goijjé. Mor boin, tuñí foida óiyo. Tuáñr baf fúindala kúci óiyo hoi faróne, Allah pake tuáñre rahámot nazil goijjé, Allah pake añáre rahámot nosib goijjé. Aziya tuáñre óiyo lótik tuáñr mar feçottí zehón aigiyó goi, tuáñr bafe aziya ki goijjé, gúm kurbani diya cúru gorí di félaiyé. Tuáñr bafe aziya mani ki aram kurbani cúru gorí di félaiyé. Aram kurbani di félaiyé, gúm kurbani di félaiyé, balke nizor foijja ókkolore kurbani di félaiyé, nizor atrafore kurbani di félaiyé, yárfore nizor monot demakot zeto rohomor kuwaic asé beggún kurbani di félaiyé. Kiyólla? Allah ye tuáñre rahámot nosib goijjé, Allah pake añáre uggúa hamsaya nosib goijjé, zibá niki añár sahara. Ibálla bóli to raite dine mehénnot gorán foribó, tuáñr maa de bafe, bafe ani ani de tuáñr maye tuáñr parvaric gorér. Aziya maa bafor ki hosori, aziya maa bafore aziya añára beggúne zeéngoríyore zalar, maa bafor sáte keéngoríyore añára mani ki burai suluk ókkol gorír. Tuáñre Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre tuáñr maye no gúmzai bade tuáñre gúmzabaito, tuñí fecáb gorí diyé de endilla cítor halotot. Ma raitbór seton táito, hono añár fua hono bizat mare gúmzan né, fecáb gorí hono hór biza felaiyé né. Aziya tuáñr maye tuáñlla bóliyoré mani ki gorí felaiyé? Nizor foijja ólore ki gorí felaiyé? Kurbani di felaiyé. Balke nizor femilire foijjonto de kurbani di felaiyé. Tuáñr hédmotot mare 15 bosór foijjonto. Tuáñtte gas zor uçíle, tuáñr matte agute gas zor uçé, dhaktore mana goijjé, yián no háic, yián no háic, yián no goris, tor fuar uore efekt foribó. Kurbani hone diyé? Tuáñr maa bafe diyé de. Zibá mehénnot goré, mehénnot ennanor, cis yiánor kimot, mehénnot goijjé de ibáye sine de, tuáñr maye 9 mac 9 din tuáñre feçot mare loi bade keéngoríyore foida goijjé. Yiánolla bóli Allah subhanahu wa taala nobi korim sallallahu alaihi wasallamor forman, ze hono uggúa hámela mailafua zodi bacca foida gorédde woktot mare zodi agar zodi entekal ói giyé goi de óile, mailafua íbar hisab kitab sára jannot Allah pake íbar wajib gorí dibo. Foro alhamdulillah. Ó maa aindótte fusár goró, zará maa boinné, zará maa yar age boinné, yá bonibo, samme bonibo, zará boinné tarátte fusár goró, mor bái mor bái ainol. Maa boinné de ítarare fusár gorí só. Fua biya de woktot mare ze dorot uwa tará fa. Dorot íba zodi tuñí zodi faita, mor bái, Allah subhanahu wa taala tuáñr añára maa aindór feçottí óiye de noni, añárar maa ainde hondilla goríyore toklif ókkol uthaiye hoi faro né? Tuñí nili nuaiyódde woktot tuáñre operation gorí yáto mani ki endilla mani normal hísabe keéngorí foida goijjé? Allah pake cis ennanore zehenottí háthai fela, dilot mare muhabbot dhali de, yiánolla bóli mailafua íbar gunar Allah maf gorí de de. Aijja añár maa, tuáñr maa, añár baf, tuáñr baf, añáráre keéngoríyore faillé de, keéngoríyore dhor goijjé de, mor bái ainol, añára háñçi nazanitán, suke sai nazanitán, háte dóri hái nazanitán, damake bafi nazanitán. Górot mare zehón tuáñr baf aiccé, tuáñr maye hoódde fuattí bicí gas zor, fua raitbór gúm zai nofarer gas zorolla. Tuáñr baf hetonot mare boi táikkené tuáñre sinot mare bazaile duri duri dhaktor duanot mare. Hákikot tuáñr bafor tolob foijjonto nofa. Aró 20-15 din asé tolob faibílla. Dar udar goríyore honé dhílla tuáñr mane ki aramiyot saibílla goríyore. Tuáñr baf dhaktor hánat zaiyóre tuáñre ilaj gorí wafes ane. Ottón foijjonto tuáñr baf cót goré, zettón foijjonto tuñí mane ki normal no, cólluwana bála no, ettón foijjonto tuáñr baf cót gorát táke. Aijja añára, onora ki gorér? Maa bafore silaki di 15 bosór foijjonto baf maye tuáñra añáráre duk goríyore faillé. Baf mare ki sila dir mor hozorot ól? Adiya baf mare suk tuli sóiya, baf mare híndilla gañra gañra hotá hoiya, baf mare maroiya foijjonto dua, nauzubillah. Baf mare gali gulic goróiya. Aziya ze maye tuáñre 9 mac 9 din hár ekkán jinis kurbani di, 15 bosór musolsol tuáñr maye tuáñr fuañdi kurbani diye. Tuñí hoi faro né mor boin, ó mor bái, tuñí hoi faro né? Tuñí tuáñre tuñí fusár goró, tuñí kiyólla kamiyabi noór, tuñí tuáñr maa bafor sáte ki goijjó yíanoré tuñí báfi soó. Tuáñr maye raitbór gúm zai no faitó, tuáñr bafor hátor mare tuñí zehón juwan óiyo, hétto lóti tuáñr mare tuáñr bafor háte gal funaibór. Edún gail hár zoriya funedde, tuáñr zoriya noni funedde, mor boin, mor bái. Tuñí aziya tuáñr maa baf duní zonoré córminda gorí félaiyo, tuáñr baf aziya mahaldaror mosjidot zai no farer, mahaldaror bazarot zai no farer, mahaldaror biya cadit zai no farer. Kiyólla tuáñr bafe ki hosuri goijjé? Tuñí foida no óibar agoti kiyólla zai faijjé? Tuñí goródde hórkotor zoriya tuáñr baf aziya ki boni giyé goi? Córminda boni giyé. Aziya hono mujrim boinné de no, córmindar zoriya aziya zai no farer. Tuñí drug háileyo, tuñí WY supply goróiya óileyo, tuñí kotol goróiya óileyo, tuñí zulum goróiya óileyo, tuñí zena goróiya óileyo, tuñí naformani beggún tuñí gorór, farar mare beggúne sine, folanar fuar. Nam dóre dóile manúic uwa mani ki, tar mani ki foijja ókkol, tar rictadar ókkol, tar faijja ókkolor samotti zai no fare. Bout duroti címdala maincé nidi kide rastatti zam fore. Yíanolla niki tuáñre tuáñr bafe foida goijjé de, tuáñr maye tuáñre duniyat mare foida goijjé de né mor bái? Aziya maa bafore aziya añára hop asé né, aziya maa bafore respect gorir? Ehónor zobanat mare zedún perecanit, ocántit, zalil, beizzotot mare mor báiyain ól, maa bafor naformanir karonor zoriya. Aziya hop asé né asé añára maa bafor formadari gorir de? Eé? Ehón tuñí fua boinno, ehón tuñí zi boinno, aiyédde háliya tuñí maa boniba. Mor bái, tuñí ehón fua boinno, aiyédde háliya tuñí baf boniba. Tuáñr maa bafor sáte goríba de mamala ennin tuáñr sáte Allah pake 10 guna gorá faibo. Ennaniyo tuñí kiyal goríba. Duniyat mare hon maa bafe foijjé endor bála gan sa naki na hóraf gan saibo? Hóraf gan sa diba baf óibo né mor bái? Aziya añára kella? Añárar hálot hoddúrot? Aziya hár ham gorónor fore añára ki noóir? Kamiyabi noóir? Ocántit perecanit mare. Aziya añárare biyai de inollai. Zer fua biyaiye 15, 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór mare beça loi dai goi. Bafor nak haça felai. Fuare dor goijjé. Fuaye biya gorí felai. Aziya inollai tuáñrare foida goijjé de. Aziya social mediar mare tuáñra izzot nilam dibillai foida goijjé de. Tuáñr maye tuáñre foida gorédde boktot hoindilla cúl háiye de yián tuñí fusár gorí so. Tuáñr maye ki ki gorí tuáñre duk gorí ore dor goijjé de. Hodún gorót mare duk gorí, tuáñr bafe raitore rait nasai, dinore din nasai, héndilla duk gorí tuáñre dor goijjé de. Aziya tuáñra baf mare ki sila dor? Duñat zehón cókti aigiyé goi, gaman aigiyé goi tuáñrattí, tuáñra maa bafore falai, foror fale zor goi. Inolla tuáñrare biyai de né. Toi tuáñra keéngorí kamiyabi óiba? Tuáñra keéngorí cántit táiba hoó? Tuáñra maa bafore ocánti gorí bade tuáñra ar zonor loiyóre cánti gorí tái faribá né? Din Islamor mare yián asé né? Tuñí zodi cánti faito sódde óile tuáñr maa bafore cánti do. Tuñí zodi jonnot hamaito mone hoódde óile tuáñr maa bafor théngot tóile jonnot. Mor báiyain ól, tuñí cánti tuaito sódde, foijja loiyóre, hé, biya goró, nogoró nohór. Uggwá bokto asé, thaim asé, thaimor uore. Aziya añára 80 percent, 100 mare 80 percent divorce, divorceor case ehón. Kiyólla? Beggún maa bafor naformani. Noóile jehez, noóile maa bafor naformani. Bedecót mare foóñssi gái. Tuáñr maye tuáñre keén duk goríyore foóñsaiyé de. Hodún gorótte udár loiyó hoi fare né? Zobinor habos diyóre, udár loiyóre, cúd loi farok, udár loi farok, hátot dóri farok, théngot dóri farok. Aziya tuáñre keéngorí diyé de bedecót? Tuñí mosti gorór. Hé? Tuñí mosti gorór, tuñí kiyal goijjó né? Tuñí keéngorí kamiyabi óiba? Tuñí keéngorí monzilot foóñsiba hoó? Tuáñr mar loi, tuáñr baf loi tuñí tarare dom foribó de hotá bad do. Hotá do nohór. Hoó. Keéngorí kamiyabi óiba tuñí? Kamiyabir Allah subhanahu wa taala tuáñr maa bafore tuñí zodi razi kúci gorí faijjó, duniyare tuáñr kodomot mara ani dibolla. Hodún fuain aziya decótte aiccí, añára báror decót foóñssi. Baf maye duk gorí biyaiyé añáráre. Ar zonor gulam bonibílla. Ar zonor icára loi solibílla. Keéngorí kamiyabi óiyum? Aijja añárar sáte mamala foóñiccé goi. Añárar maa bafor sáte zehón añára goijjí, añárar fuain dhoóñr óiye. Yá añárar fuain de cúru goijjé añára. Ehón mor báiyain ól, 80 percent, 100 percent ot mare. 80 percent maa baf, bura maa baf, 60 bosór, 50 bosór, 40 bosór, 30 bosór, 35 bosór, 80 percent maa baf perecanit mare. Kiyólla? Tuáñra añárar fuain dolla goríyore. Ki hosúri goijjé de tará añárar? Tarár hosúri ki? Biyaiyé de hosúri de. Eé? Duan mare bolai giyé de añárattí. Maa baf zahire Huda. Walla gorí hoiddé. Allah subhanahu wa taala hoódde ki, tuáñra zodi añáre sóida zodi gorán foitto, añáre sóida goríba zodi de, agar zodi sóida gorán foitto, tuáñrar añí mane tuáñrar maa bafore sóida gorá baitan. Maa bafor ehemiyot. Maa bafor uf foijjonto no hoito hoódde. Añárar borbadi, añárar sóngcóngmu, añárar tabai, añárar maa baf. Tui keéngorí ar zonor mane ki zí loiyóre tui cánti gorí táibi? Tor fuainde tore keéngorí cánti dibo? Tui tor maa bafore tui ocánti diyóre aiccós. Eé? Hono halotot mare tui cánti no faibi. Fol dikkot to fol ókkol. Fol hoóde ite thori no táke ek zagat. Ite durat táke. Kiyólla Allah pake perecanir rasta kúli di félaiye. Tui mujahidin ar kiyólla? Mujahidin kiyólla banan foredde tuáñtte? Tuáñtte namazi kiyólla banan foredde? Tuáñtte ruzadar kiyólla banan foredde? Hoó sai. Eé? Sodka goróya kiyólla banan foredde tuáñtte? Maa bafor naformani goródde óile, ín ar kiyólla? Mor bái, Allah pake maf gorí no dibo, tuáñr maa bafe tuáñre maf gorí no de de óile. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam foijjonto to maf gorí no dibo. Raite dine naformani aziya maa bafor. Kiye beçi biya gorí naformani gorer, kiye biya gorí billa naformani gorer. Aziya tuáñra añáráre aziya foida goijjé de, din ínolla foida goijjé de. Hozone maa bafore respect gorer ar? Yá pasta goran forer, zará niki maa baf boinne ítara ehón matát hát mar. Ocánti. Beçir ocánti, fuaindor ocánti. Kiyólla? Tui ocánti no óiba de tui kúcit táibi né beça? Tor bura maa bafore tui uçá, tore keéngorí diraiyé de? Ki hoi aiccós de tui? Honodin tui thaim diyós né? Honodin fusár goijjós né? Hodin misá hotá hoibi tui tor bura maa bafore? Te añára keéngorí cánti óiyo no hoó? Tore keéngorí cánti dibo tor beçi fuain de? Mor bái no. Ín aide hukukul ibad. Há? Mor hozrot ól. Ítalla añárar borbadir sobok, añárar tabair sobok maa baf. Mor bái no. Jonnot hamaito saidde, Allaré razi goitto saidde, jahannamottú basito saidde. Há? Beggún to tuáñr góror bútore ín, bare ki to zan fore tuáñtte ar? Há? 100 200 lak diyóre hoj goríyore, tuáñr hoj kobul óiye de guarantee ki? Fottí zon hoj gorí faribó né? Kuccu añdá asé, kuccu nafang asé, kuccu lengera asé, kuccuttú héñsiyot nái. Tuáñr maa bafore tui bana háñciyore ekbar saiyó, umra sowab. Tuáñr maa bafore tui muskuraiyó, hajor sowab. Ar ki lage? Aziya e maa bafore añára dam dir né? Dam hare dir? Beçire, fuaindore, foijjare, social mediarore, TikTokore, Facebookore, YouTubeore, WhatsAppore aziya dam dir de. Maa bafore dam diyé né honodin? Há? Mor bái no. Maa bafor bodduwa. Hozrot Ekama rodiyallahu taala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor boktot beçir hotá zoriya mare, bura mare, górot nilai diye. Ahéri boktot mare kalima nosib no. Baharhal, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Hozrot Belal rodiyallahu anhur ata dhaka bai baze, fuare maf gorí diya bai to hoiye. Lekin mar dil beci hóraf ói giyé goi. Tarfore finally maf gorí diye. Maf gorí donor fore toi kalima nosib óiye. Mor bái no. Aziya hodún nojowan zobinor uore maa bafor naformani gorer de. Lekin inor saza tuáñr fuainde tuáñre goribo. Aziya tuáñr maa baf, añár maa baf, aziya añáráre din inolla foida goijjé de no. Hodún as loiyóre añáráre diraiyé de. Mor bái no. Aziya añára maa bafore izzot goróiya, ador goróiya, baf mare zodi añára zodi respect goróiya zodi boni no fari de óile, duniyai añáráre kettó respect goribo? Añár beçi añáre kettó respect goribo? Añár fuainde añáre kettó respect goribo? Aziya añár foijja ókkololla fucá hori nile añátti. Ó, añátti aziya ayaci gorí billai, mon mani ura billai fucá nile. Aziya maa bafe mage de óile, añátti fucá no nile. Maa bafore misá hotár uore misá hotá. Tuñí keéngorí kamiyabi óiyo? Hé, mar báin. Tuáñr maa zibá niki tuáñre 9 mac 9 din faillé. Tuáñr baf zibá niki tuáñr fura kuaicóre fura goijjé. Aziya tuñí e bafore, e maare keéngoríyore feddíyore, tuñí e beçilla buri, e fuaindólla. Toi tuáñre tuáñr beçi de fuainde tuáñre keéngorí cánti dibo hoó? Hé? Maa baf duniyattú zailé giyó, tuñí zodi dua loiyó dóile, dua na tái no zaibo na duniyar uore. Aziya hó pasen añára maa bafore ador gorí di. Mar báin. Ítalla mor hozorot ól, zedugún bóinain ól asó, tuáñra añárare, mor bóinain ól, beça loi dabi goilla biya de no. Tuáñr maa bafore tuñí córminda banai no felaiyó. Neká ek matta fore de. Zindigi ekbar gore de. Tuñí zehón hámicálla zindigi goríba moot foijjontollá, tuáñr maa bafore tuñí ki goró? Razi goró. Tuáñr maa bafottú tuñí ki goró? Jonnotoré hásil goró. Mailafuaindór hók nizor beça, morotfuaindór hók nizor bafma. Toi zar fua zodi óiye dóile, beça no loi dóile, íba yó de maa bafor zimmadari no ni. Aziya hodún perecanit mare musolman. Ar mujahid boniyore, alem boni, muhaddis boni, faida ki? Hé? Ze amol muk borabor mala maribo Allah pake. Fura maa bafore perecani, perecani zodi di dóile, añí keéngorí kamiyabi óiyum? Hono rasta asé né kamiyabi óiba? Tuáñr maa bafore tuñí uf foijjonto de no hoiyó. Agar tuáñr maa baf tuáñlla ekbar zodi naraz ói giyé goi, sida jahannamor dargua boni zaiba goi. Ítalla mor hozorot ól, añára beggúne zani goijjí, no zani goijjí, maa bafottú ki gorí? Maf goijjí. Maa bafe maf gorí di. Fuainde zedún hosori goríbo goró. Bas ekbar hólus niyote zodi maf magi dóile, malike maf gorí di. Maa bafe maf gorí no dibo. Aziya hodún manúic kamiyabit mare zai no fare. Hé, aziya tuáñr góror bútore kamiyabi, tuáñr bura bafma kamiyabi, aziya tuáñr hár ekkán kuaic fura goijjé de íba tuáñr baf, tuáñr hár boktot mare sát di de íba tuáñr maa. Duniyar mare tuáñre fusár goríbo de, sirif tuáñr maa bafe fusár goríbo de. Añár fua uwá háiye né, añár fua uwá keén asé, ki gorér? Aziya hodún nojowan ókkol baáror decót biya gorí felaiyó, monmani gorór. Maa bafore misá hotár uore misá hotá hoór. Toi tuáñra keéngorí kamiyabi óiba hoó? Añára musolman de yián añárattú sinan no foribó né? Añára Islam de yián añárattú sinan foribó. Islami zindigi gorán foribó añárattú. Mor hozorot. Malaysiat mare saiba né, Europot saiba né. Aziya hondilla kothin ói giyé nojowan ókkolor zindigi. Kiyólla? Añárar zindigire añára kothin bana felaiyí de. Añárar zindigire añára borbad gorí felaiyí de. Aziya añárar maa bafe añárare ín gorí billa biyaiyí de né. Añárar maa bafore añára beizzot goré billa biyaiyí de né añárare. Mor báin ól, hoó sai. Ítalla mor báin ól, aziya bafmattú córminda utham forer. Aziya tuáñra, añára agar sóiyi zodi fuain zodi óiye dóile, añárar maa baf añárar loi kúci óibo, añárar malik añárar loi kúci óibo, añára yó añárar beçi fuaindór loi kúci óibo. Lekin añárar beçi fuaindór loi añára kúci nái. 80% foijjonto maa baf perecanit mare. Fuain gura táikte ek perecani, dhoóñr óiba de ek perecani. Perecani dedde hone ín? Fuain. Bafmaye perecani di billa fuaindóre biyai de. Dunu jahanor cánti edde kamiyabi tuñí faiba maa bafore respect goré dóile. Ítalla jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, añí nomaz forar, añár maye zodi añáre dhake dóile, añí juab ditam añár mare. Nomaz báñgi juab dito hoór. Lekin aziya añára beçiye dhakile, beçir hár ekkán demand ore fura gorir, fuaindór demand fura gorir, bura maa bafor demand ferot dóna, fusár uddá no gorir, hon halotot asé. Hodún górot mare sori gorí, duk gorí, añárare foráiye dhoóñr goijjé, balki bidecót foijjonto dirai. Aziya biya gorí, balki dirai inde zagat aró ultha magi. Mor báin ól, Allah taala buzíbilla toufik douk, mor báin ól. Añárar boro borbadir reason yián, mor báin ól. Hodún bafainde mobailore dóri dóriyore boi táikke de, fuaye kol gorér né. Mainde mobail dóriyore hañder boi boiyore. Añár fua kol no gorér, ek mac óiye, na añár fua bizi óit fare, añár fua mane ki hamot óit fare, 2 mac óiye, 3 mac óiye, bosór óiye. Aziya héndilla maa baf duniyattú furai giyói. Uitarattú fusár goró, zarattú maa baf duniyat mare nai, itarattú fusár goró maa bafor kodor ki diya. Aziya añára onora boddua, Nizor gín nize loiddé mor báinor. Nizor borbadi nize loiddé mor báinor. Tuñí biçi faiba, fuain faiba, lekin bái hoóde ibá no faiba, bóin hoóde ibá no faiba, lekin maa baf hoóde ibá no faiba. Tuñí cúddor maa baf honó zagat mare no faiba. E maa baforé tuñí ki goró? Razi goró. Tuáñr maa bafor théngot mare tuáñr jonnot. Tuáñtte jonnot baáre kiyólla tuáñ forer. Asé? Mor báinor. Honódin maa uá ki gorér, baf uá ki gorér? Ho bosór óiye aiccé de, kéyal goijjí né? Hoto misá hoto hoiyum. Tuáñr maye nani dikér, tuáñr bafe nani dikér. Añáre de tuáñre banaiyé de kainator badcá ni dikér. Dikér né ni dikér? Dikér to. Ítalla mor báinol, añára kamiyabi zodi hásil goitto mone hoó, maa baf zodi asé, joldittú joldi toubar dorwaza kúla asé, maa baforé razi kúci gorí kamiyabiré hásil gorí. Duniyai yó tuáñr, ahérai yó tuáñr. Lekin tuáñr maa baf tuáñr loi naraz, duniyai yó háraiba tuñí, ahérai yó háraiba. Duniyar hárai féle. Ze kafer mucrik ókkolor, tarár nature só, tará foijjonto dóhon dala respect goré maa baforé. Tuáñra añára, mor báinol, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot noni mor báinol. Cíkai noni añáráre. Ze hodún bóinain, nojowan bóinainol, maáindore tuáñra muk halahali gorábor, maáindor izzotoré nilam dór social mediarot. Tuáñrar bafaindore, nojowanol, tuáñra nizor bafaindore izzotoré nilam dór. Yíanor zimmadar añára noni. Ítallai Allah taala buzíbilla toufik douk. Allah taala tamam musolmanoré maa baforé háyat táki kodor goríbilla toufik douk. Amin. Zarátti maa baf duniyat mare nai, maa bafollai esali sówab foóñso. Allar hañsé dua goró maa bafollai. Aijja ze maa bafe tuáñre duk mehénnot goríyore dhoóñr goijjé, hár ekkán cisot mare hissá diyé tuáñr, hár ekkán cisot mare tuáñr fot sát diyé, mor báinol, e maa bafor dua lo. Aijja e maa bafor añára sádarainna zibá añára faiyum házar házar beçi, lekin ze maa uá no faiyum, yíanoré añára hálka buzir, faiyum de yíanoré zoruri buzir. Allah taala buzíbilla toufik douk, mor hozorot ol. Allah taala añára beggúne zani goijjí, no zani goijjí maa bafor sáte naformani Allah añáráre maaf ata gorouk. Amin. Zarátti maa baf asé, taráre Allah pake maa baforé respect goríbilla, kodor goríbilla toufik douk. Amin. Mor báinol, tamam musolmanolla de añí gunágarolla dua goríba. Allah taala añára beggúnoré za hoiyí sóigan fúni amol goríbilla toufik douk, goltiganot Allah pake maaf ata gorouk. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.